ketika kita mengawali takbir, pastikan bahawa tidak ada yang lebih besar dalam hati kita kecuali Allah. Ketika kita berdiri tegak di hadapan Allah, berdiri ingin melaksanakan salat yang merupakan kewajiban Allah, di mana dengan sebab salat tersebut Allah menghapuskan seluruh dosa-dosa kita. Bagaimana dalam sebuah hadis disebutkan, innama masalus salah kama sali nahrin adbin. Perumpamaan sembahyang itu seperti perumpamaan sungai yang airnya tawar, yamurru bibabi ahadikum, yang sungai tersebut mengalir di pintu rumah kamu, yakatahim fihi kulla yaum khamsa marrat. Kamu membersihkan diri atau mandi dalam sungai tersebut dalam satu hari 5 kali. Adakah masih kekal daki-daki atau kalang-kalang? Jawabannya pasti tidak. Tanya menyona mon na krung ke rumah, pintu rumah krung. Tinggal tak langkah lagi langsung langkrung. Fiura 5 melebihi jadual pejabu. Pejabu tentang lega, mana memang enggak. Kira-kira ina tinggal kalang bak tubuh. Mihana berarti ngangkeban gambaran sembahyang. Tanya yang dah sembahyang diuro 5 bawa teh, hana tinggal dosa-dosa bak tubuh. Selama dosanya hana sangkut paut dengan manusia. Maka untuk mendapatkan sembahyang yang sempurna agar menjadi penebus dosa, penghapus dosa, maka ino perlu terjaga batin daripada sembahyang itu sendiri, ruh sembahyang atau batin sembahyang tersebut. Karena sembahyang adalah tuhratun lil qulub. Pegalang kita ikam ni, tuhratun lil qulub, penyucian hati, min adnasi dzunub, daripada kotoran dosa, wa istiftahul libabil ghuyub. Sembahyang itu juga membuka bagi pintu kegaiban. Sembahyang adalah mahal munajah, sarana untuk bermunajat kepada Allah dan sumber penyucian hati. Maka ini oleh para ulama sufi, sembahyangnya jangan hanya tampilan fisik saja, tapi perlu diperhatikan ruhnya, ruh atau sir yang ada dalam setiap lafaz yang diucapkan dalam sembahyang tersebut. Maka oleh musannif mengingatkan kita ketika membaca Allahu Akbar yang artinya Allah Maha Besar, kosongkan dulu hati kita daripada yang selain Allah. Kita terikat dengan jabatan, terikat dengan harta benda, terikat dengan anak isteri, terikat dengan apapun, kosongkan dulu hati sebelum mengucapkan Allahu Akbar, agar benar-benar dalam hati kita yang akbar itu hanya Allah, tidak ada yang lain. Maka fayaturah jami'a ma siwa ibtigha aridah. Ada ulang baru oleh baca. Maka membuang ianya seseorang, menyingkirkan akan seluruh apa yang selain Allah karena mengharap ridhanya Allah, karena Allah adalah Tuhan setiap sesuatu dan yang memimpin setiap sesuatu. Daripadanya Allah semua bermula dan kepadanya Allah semua berujung. Waliyahdhar ayyukadzib qaulahu amaluh, dan hendak waspada seseorang bahawa mendustakan akan ucapannya oleh amalnya. Berarti dakun Allahu Akbar ibu sulit lebut tu. Ipegah lebut pu ka pegah Allahu Akbar. Lati mentang na golain. Pu kaya kun Allahu Akbar. Na mentang yang akbar lain. Iban surah dipersulit ucapan dan yang lebut, le perbuatan dengan bahawa masih kekal bagi seseorang harapan atau yang dicintai yang selain Allah. Masih berharap dan mencintai yang kan Allah. Maka fama al-kabir al-qadir la yarda bil hakir saghir. Maka ketika orang bersama satu zat yang maha besar lagi memiliki kekuasaan mutlak, tidak sepantasnya, tidak semestinya masih ridha dengan zat-zat yang hakir, hina, remeh, as-saghir. Hakir, hina, remeh, as-saghir. Maka ketika itu yarmi jami'al humum, melempar, membuangnya seseorang akan seluruh humum, seluruh sesuatu yang membuat hati kita humum, jadi gelisah. Umumian kullu ma yushghilu balal insan anillah. Setiap perkara yang menyibukkan hati manusia jauh daripada Allah. Wa yu'arriku fikrah, berkacau pikirannya kan humum, kegelisahan, mawanya bahasa Rundaya.
pupu yang je kemawa berhelai juga dalam semayang. Kaji punya beratap mawa ke darah baru hana pulih dengan cara lain, kahwin je. Sampai semayang hana kusyuk. Hana cara lain, hana ngempu tapu bal lain. Aku kahwin. Dah ada puasa, makin jaga, ikan makin tengah. Yang ke hana cara lain ke kahwin je punya ubat je. Abang pu beralih memaramen deh. Uzab hidup menjomblo min asbabil junun, termasuk penyebab pungo. Cara mengobati je dengan nikah. Sebab mengobati pungo yang akibat dari jomblo berarti dengan cara menikah. Kahwin maka ada pungo. Kenjik kupi yang ada pungo. Kahwin. Kahwin maka ada pungo pun. Tak urung ke pungo. Napah li tapukan nak ubah lain. Kahwin juga dia. Tet pah keroi. Hathili ubat jib. Ubat jib hathili, ubat puh hathili. Apa ya? Ubat suntik. Bukan yang suntik, pergi baik kau suntik kat yang. Kabih yang. Tinggal jaga dia. Qala berkata musannif summa yuhaqqiq bilisanihi ma biqalbi. Kemudian memperkuat, memastikan ianya seseorang kalau dah ucap Allahu Akbar benar. Kalau dah kun Allahu Akbar. Yang Allahu Akbar berada dalam. Allahu Akbar kabira. Alhamdulillah katsira. Baru ada orang semayang je tu. Wajhatu wajhiya kata ya. Inni wajhatu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Yang yo dalam dakun wajhatu wajhiya, pastikan nilai dengan lidah katanya apa yang ada dalam hati. Tah yang ada dalam hati dah yo. Ketika tak akui Allah adalah yang maha agung, maha besar, tidak ada yang agung lain selain Allah, yang sepantainya kita berhadap kepada Allah, sepantainya kita menyerahkan diri kepada Allah. Nya ada yang dalam hati tanyanya tak bertubit melalui lidah, maka takun inni wajhatu wajhiya, lulun hadap wajahlun. Makna yuhaqqiq bilisanih ma biqalbi, memperkuat, memastikan oleh seorang. Yuhaqqiqnya yusbit wa yusaddiq, menetapkan, memastikan apa yang ada dalam hatinya itu dipastikan dengan ucapannya. Tah ucapan dia itu wajhatu wajhiya, aku hadap akan zatku, wajahku. Ni long kendaki kan Habib Hasan, makna wajahku wajah kalbi, wajah hati. Sebab Allah melihat ke dalam hati, bukan melihat pada tubuh zahir. Jadi kan wajah zahir, tampilan fisik zahir tanya terhadap kepada Allah, sementara hati mengembara ke mana-mana. Yang namanya orang menghadap harus tetap, tidak boleh nget-ngot. Tahu nget-ngot? Remet-mot. Yang harus tetap, yang berukun hadap. Yang hana tetap, mana ke hadap, mentang met-mot. Hati dia memang lain, bertetap ke Allah, berukun hadap. Jadi makna wajihi ni kan wajah makna muka, tapi muka hati ni kan muka, kan muka fisik, muka hati. Sehingga ini naga dalam syarah ji, naga riwayat atau hadis daripada Ibnu Umar. Kali Ibnu Umar sedang-sedang kamu salat bersama Rasulullah, tiba-tiba truk siraurun daripada kaum Kulli sirah rajul daripada kaum Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila. Sebenarnya Rasulullah anda yang manil qail kalimat kadza wa kadza, so yang kun kalimatnya benar. Berali rajul benar, ana ya Rasulullah lungkun. Gesool di Rasul ajibtu laha, lun kagum terhadap kalimatnya, karena gara-gara kalimatnya ngebuka pintu langit. Pegali Ibnu Umar semenjak nepegahnya li Nabi kamu hantam mentinggali tabi-tabi membaca pama taraktuhunna mundu sami'tu Rasulullah yaquluhun. Ana pernah li kamu tinggai atayan semenjak kamu dengar Rasulullah nekun atayan. Bedang tanya. Terus semenjak ada depu yang sunat tabi-tabi kamu tinggai. Mereka ni kalau tak budaya ana depu yang sunat, tapi kian dah sembahyang mana ada kun. Ada kata lathat semayang kamu sebut yang doa iftitah anda tinggal.
Bangga ada debu. Oh rupa je sunat kau. Mana sunat jawadud darak je tinggal. Semenjak kamu tupu yang sunat, niscaya kamu tinggal hantam baca li. Ini beda iman sahabat dengan iman ni. Sahabat, dia dengar Nabi ni pegah kan. Tuhah pintu langit. Maka kena iftitah, doa iftitah. Jadi bukan hanya membuka salat, juga mampu membuka pintu langit. Maka sembahyang ni sembahyang yang tidak tembus ke langit. Sembahyang membumi tanya. Hidup dalam tanah sembahyang. Kai langit. Sembahyang para wali langit. Tetro langit, tembus cahaya di langit, tembus dalam relung hati orang. Maka dengan sembahyang orang inkisaf. Istiftah libabil ghuyub, menjadi pembuka pintu-pintu kegaiban, menjadi penyuci bagi segala dosa-dosa. Pantulan dia tembus ke aras. Sembahyang nayo ana, sembahyang nayo dalam tanah hidup dia. Ana malaikat nak geteh, yang teh sembahyang nayo gelang. Yang dalam tanah lah, yang dia malaikat punya dalam tanah di langit. Yang dia teh sembahyang nayo, makhluk Allah yang dalam tanah. Yang teh